Kulumka joto takuk songno joto diba kaham nugui tongo sung koyekdin je lai thangmani wa kabangma controversy ngi tongkha chini lukni sajak sanjana debrmani tuyei kabangma Facebook rok go kabangma comment phairaga kabangma post rok choli tong nagar sano aborok kisa chaos ngi thangka ba angnani kering mani phano ngi thangka haipano logo rok ni demand ba kabangma boro rok ni demand thongmani ba abo hai ngi thangka khaina musung yawa ma khalai kya sana musung yawa ma salai kya so tabuk request khlayo joto public rok no kisa thanda ba gira sidi chini bukuk sanjana chini manai sanjana bo bole kosto se tongoi tongko bini sakbo hami angi tongko tebo serious ngi ta do bini ma phasong to borne je wan sumung toi borne je buji mung toi borok bo decision nawai phaiga because borok bo kaisa borne bo khawa bumti khlainai khlaya buji ani bagani borok mung sa decision nawai phaiga keba suggestion ri mane kri khani bagai phalam tengi phaikana tabo ke tabo koina muchungo jotto takho bukuk songno kebo teisha tabuk sanjana songno call khlaine kisa bondor ba sidi ba boni family songno kuno sahona ne kisa batha ge tangoi ra sidi nailena khana chini takho pohor song thangai kok salainai boni family members by tamok khlainai khlaya borok decide khlai tonglayo the remaining funds tongmani bumte ke utilize khlainai khlaya because tawbo sanjana ne sak hamya khu bini sak hamya ni bagai tabuk expenses to tongnai no bini manai khani rok painani bagai ba bini bagai je samung nang mane aborok to nang tongnai no khu haine bagai no khana kaham ke kok salai pana discussion khlai lai decision na lai situng chini takho pohor song thangnai family members by kasang kha so kok salanya ning thu tabuk je sung controversy khlai tongmani aborok no sung kisa ma bon thak lai sinai borno pressure yawe borok ni bo borno yang ti bo sung khanai manai lena ki borok tam ni bagai amta decision na kha because borok bo limited ideas tongmani bagai no asak limited asak ideas maya je borok ni buji toi borok bo khlai phaika borok ni je wan suk toi borok bo sanami phaika je ngna ni tang ngi phailega so tabak abono koyo jotona ta khub song si isa bathak bai gra sidi ta manai sanjana ni bagai kuno controversy ta khlai legra sidi khana chini ta khub pohor song thagai kok samani ya gola chung nailena bumtu khlailena aboni pore public bai tam salainai salaya amu jotto public ni buska tongai no sum kok salai sinai ba decision na lainai or self decision to kev nana ni thangla but yes lukurok ni full decision now next step na jaksinai aboni bagai nang koina mu chungo please borni family rok no tabu call khlai u amap sana ba ulta palta kuno kok ta salai kurudi kuno phanata halai sidi borok bo je bujiti borok khlai pheke ba boroni bo buji angai phana mistake khana to manai legrane khana kok salai tamo decision nai man borok tam one suka tam one suki to borok to borok no borok mistake khlai buju one suk thani wo capacity kringi thangi pano je sub jorate borok one suki man kha abono no borok update ready boy amono borok decision nai sanai phelaika hani baga koyo ta khubuk song amsona ani koimo ke kisa bathak laigrana bono borle sorry hamia kaisa o sorry hamia kaisa no tuyei chung controversy khlai lai kuno lab kri amo chungsi chungkising chungno ekhle mani khlai tongkha so bondo khlai lai tabuk khana jorate je decision namani lukoroni buskango chine takho pohor takho bishal borok si ageni simi case handle khlai phemani ba borok no thangai joto kishu discussion khlai lai lukoroni buskango tui phaisito asuno khulumka kha khlayo jottono jotto lukorok logireu na nei case Hambai.